Buenas. No muerde. Ya, traete una copita. Privado, no tengo preguntas, pero no tengo que porque. Está bien, que bendiga, Dios te bendiga. Y que echen para adelante, ¿está bien? ¿Y te ayuda? If you get to the last home, now we're going to start going the opposite way. Copy. Yeah. Okay, check this out, copy. Which one? Yeah, you want me to... No, I'm fine. We can Sure? do it, yeah. Okay. ¿Está bien? ¿Todo bien? Sí. Okay.